Lau, da tabökhö. Lau, da tafatöi khöda sa'ae ne, no sa'ae wögi inötö. Da atala tafatöi wa danga Zo'aya. Tatalö manunö, Ku Mau Cinta Yesus Selamanya. Ku mau cinta Yesus selamanya. Ku mau cinta Yesus selamanya. Meskipun badai silih berganti dalam hidupku, ku tetap cinta Yesus selamanya. Ya Aba, Bapa, ini aku anakmu, layangkanlah seluruh hidupku. Ya Aba, Bapa, ini aku anakmu, pakailah sesuai dengan rencanamu. Ku mau cinta Yesus selamanya, mau cinta Yesus selamanya. Ku mau cinta Yesus selamanya. Meskipun badai silih berganti dalam hidupku, ku mau cinta Yesus selamanya. Ya Aba, Bapa. Ya Aba, Bapa, ini aku anakmu, layangkanlah seluruh hidupku. Ya Aba, Bapa. Ya Aba, Bapa, ini aku anakmu, pakailah sesuai dengan rencanamu. Pakailah sesuai dengan rencanamu. Pakailah sesuai dengan rencanamu. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, Yesus, jaga tanö fönau So'aya. Ya'ugö So'aya, öfake ndra'aga sesuai ba zomasi ndra'ugö So'aya. Haleluya, So'aya, haleluya. Matou ndra'aga ba zi ma'ökhö andre So'aya, matou dangau kebaktiama, ibadama ba zi ma'ökhö andre So'aya. Ya'ugö nawöma, ya'ugö si fao khöma So'aya, haleluya. Hiza göi So'aya, haleluya. Na so nasa ira talifusö göi nasa So'aya, si lö modugi nasa na ba lala so ira So'aya, ya'ugö abölö ira So'aya. Aina fagölö-gölö masuno ndra'ugö, ma'ebua döi ba zohugö yaŵa So'aya, haleluya. Matou ba danga göi So'aya, na so ira talifusö göi nasa So'aya, si lö mengikuti ba zi ma'ökhö andre ibadah So'aya, ya na ono na ba wangabu dödö so ira So'aya, ya'ugö So'aya folala khöra, na börö-börö ba wazao dangau si fabölö. Haleluya, haleluya. Aina aboto ba dödöra So'aya, wa ha sikoli niha tu ba gudanödö So'aya, tenga so banua So'aya, haleluya. Haleluya, Yesus, haleluya. Matou ba danga göi So'aya, haleluya. Ba zi ma'ökhö andre So'aya, ira sohalöŵö, he pemain musik, pemain pujian, mendrua manö So'aya, haleluya. Jangai taroma limö dania So'aya ba nahia andre So'aya, ya'ugö abölö So'aya, öbokai rahasia daroma limö khöma So'aya, ena'ö So'aya, aboto ba dödöma wa tola mafalua fefu ngawalö zomasi dödö wa khöma So'aya, haleluya. Haleluya, Yesus, haleluya. Matou göi ba danga göi So'aya, haleluya. Lolohi-lohi dödö Gafökha göi So'aya, zogagu ya'aga göi So'aya, fefu ngawalö Gafökha. Bekhu si raia, bekhu si lö safiso So'aya, haleluya, sanökö talu banua, bekhu si lö he, sanökö talu gömi-gömi So'aya, haleluya. Sogagu ya'aga ba zi ma'ökhö andre, mafofanö ia ba döi Yesu, haleluya. Dara Yesu, haleluya. Si tola mamofanö dödö So'aya, haleluya. Saohagölö Yesu, haleluya. Ma'ökhö ni'andrö ma khöu So'aya ba zi ma'ökhö andre. Fefu wangandröma andre So'aya matou ba dangau, na so zabu, ba ya'ugö bönökhi ba na so zi fasala, bologö dödöu. Haleluya. Ohaosa dödöma So'aya me no masakö ndra'aga ba dangau. Haleluya. Saohagölö Yesu, haleluya. Yaduhu. Lau, datai ba döi Zo'aya, da manunö ita. No taya, no taya. Taya, no taya, no taya. Tasuno Yesu, haleluya. Faduhu dödöda ba zi ma'ökhö andre, fefu gabula dödöda ha oi taya. Tafuli tasuno Yesu, haleluya. Tafuli teba de Zo'aya, fa'omuso dödögu nitemagu khö Yesu. Tasuno Yesu, haleluya. Tafuli tebali Zo'aya, Yesu Keriso, ae manö. Tasuno Yesu, haleluya. Tafuli tebali Zo'aya, dalam Yesus kita bersebar. Dalam Yesus kita bersebar. Dalam Yesus kita bersebar. Dalam Yesus. Yesu. Haleluya. Ba khö Yesu adene, lö si fa'ama, lö si fa'ono dania ba ginötö danö, o si fatalifusö fefu. Tasuno Yesu. Haleluya. Tafuli teba döi Zo'aya, ku menang, ku menang bersama Yesus Tuhan. Tasuno Yesu, haleluya. Tafuli teba döi Zo'aya, bangkit sebutkan nama Yesus. Bangkit sebutkan nama Yesus. Maju nyatakan kuasa-Nya. Kita berlatih sumpah, kalahkan tipu daya. Dengan kuasa nama-Nya, nama Yesus, Tuhan, nama Yesus, kota benteng yang teguh. Nama Yesus kalahkan semua musuh. Nama Yesus di atas segalanya. Bangkit sebutkan nama Yesus. Bangkit sebutkan nama Yesus. Maju nyatakan kuasa-Nya. Kita berlatih sumpah, kalahkan tipu daya. Dengan kuasa nama-Nya, nama Yesus, Tuhan, nama Yesus, kota benteng yang teguh. Nama Yesus kalahkan semua musuh. Nama Yesus di atas segalanya. Tasuno Yesu. Haleluya. Ya da'ana, ba zi lö ato tahau-tahau Lowalangi khö gembala ba nahia andre ne, rata kaonia famasinunö, omasido fao khö Yesu. Omasido fao khö Yesu irugi si lö aetu. Omasido fao khö Yesu. Omasido fao khö Yesu. Irugi zi lö aetu. Heŵa'ae ya'aga fao khöu. sekali lagi dengan lebih sungguh-sungguh. Omasido khö Yesu. Omasido khö Yesu. Haleluya. Omasido khö Yesu. Irugi zi lö aetu. Haleluya. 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 Kerinduan wa'aurima So'aya ya'aga sidang jemaat-Mu. Omasi ndra'aga ma'o'ö ndra'ugö. Memang marasoi So'aya masadari. Oya röfa, oya wa'afökhö ba wanörö ulidanö andre So'aya. Oya masalah fatewu gabula dödö So'aya. Haleluya, haleluya. Tapi kami percaya, faduhu dödöma. Lö öröi ndra'aga ya'aga rorogofömö So'aya. Heŵa'ae tebai wa'aurima andre So'aya, maka so pribadi zi lö pernah meninggalkan ya'aga, ya'ia ndra'ugö So'aya. Ba zi tanowi andre omasi ga mafondrondrongo daroma limö. Öbokai rahasia daroma limö ba khöma. Hadia ia zi tobali kebutuhanma ya'aga, iraono mö zamba zamösana ya'aga. Ba oroma'ö ba daroma limö So'aya, önyatakö daroma limö ba gotaluama. Sebagai pembuka jalan, sebagai jawaban, sebagai pemberi kelegaan, sebagai Tuhan, haleluya, yang menghapus kemustahilan. Kami percaya ba ginötö so daroma limö, maka mujizat Tuhan akan terjadi dalam kehidupan kami. Fakhe ba wagenonimö So'aya ba wama'ema taroma limö, bokai dödöma ya'aga sidang jemaatmö, irege tola marongo daroma limö dengan baik, tola mengerti, yakin, percaya, irege tola mapraktekkan, mafalua ba wa'aurima zamba zamösana ya'aga. Terima kasih Tuhan. Fefu wa'abölö gafökha, wa'abölö zogömi-gömi, sogadu ya'aga ba ginötö wamondrongo taroma li. Lewat fa'abe'e dödö fa'atebai, lewat fanukö, lewat fakaliru kami usir dalam nama Yesus pergi. Darah Yesus berkuasa. Tuhan tolong, Tuhan berkemurahan bagi kami. Dalam nama Tuhan Yesus, matema daroma limö andre. Haleluya. Yaduhu. Silakan duduk, Ima Ertalusa. Saya ucapkan selamat sore, kasih karunia, damai sejahtera dalam kasih sayang Tuhan Yesus Kristus dilimpahkan di tengah-tengah kita. Ya, falukha ita wa'omasi, fa'ohahau dödö, si otarai Zo'aya ya'ita Yesu Keriso, ba zi tanowi andre zui kita bisa kembali beribadah, melayani kepada Tuhan. Ini kemurahan Tuhan. Sebelum kita berdoa menyembah, kita akan mendengarkan firman Tuhan. Kembali ba firman penggembalaan, daroma li fakubaloi dalam Keluaran 25, Keluaran 25, 2 Moze 25, ayat 1 sampai 2. Humede Yehowa khö Moze imane, "Wa'ö ba ndraono Gizera'eli, ena'ö labe'e mbombo tolö khögu, midozigö zi no ohagölö wanga'i khöra." Jadi ada persembahan khusus untuk membangun tabernakel. Salah satu alat dalam tabernakel yang kita pelajari itu ada meja roti nifaigi-faigi. Meja roti sajian. Meja roti sajian adalah bagi dua. Yang pertama meja, da'ö naha untuk ba wolotakö taroma li. Naha roti, meja. Kemudian bagian kedua itu adalah roti. Roti di dalam 3 Moze Imamat 24 data baso. Imamat 24. Imamat 24. 3 Moze faza si 24, ngawua zi 5, ofeta 9. Ayat 5 sampai ayat yang ke-9. Imane, Ba öhalö hamo si sökhi, öbali'ö kue, 12 nga'örö. Dombua ni'ofulu sagörö kue. Ba öbahogö ba meza sindruhu balaki andrö, föna Yehowa dua baho. Önö önö baho, maaf, önö önö nga'örö sambua baho. Jadi ada 12, dua susun. Jadi 12 nga'örö kue, sambua susun önö ngawua, dan satu susun lagi enam buah kue, enam buah roti. Ini roti. Sudah kita dengarkan, 12 roti itu berbicara tentang pengajaran yang benar. 12 roti andre berbicara tentang famaha'ö si benar. Kalau ajarannya benar, famaha'önia benar sesuai dengan Alkitab, ayat menerangkan ayat, maka arah i'otarai awal ofeta akhir wa'aurida andre bisa sampai ba Yeruzalema si bohou. Haleluya. Tapi kalau tidak benar, makanya doakan kami. Na hamegaragö hamba Tuhan, kalau gembala ifalua horö ya'ami ira talifusö, maka fa'aurinia samösa zolu'i, ya'ia zi tekiko. Tapi na hamba Tuhan, enoni Lowalangi, ifa'ema wamaha'ö si lö atulö, tenga ha ya'ia zi elungu. Jemaat samondrongo elungu juga. Nah, jadi doakan kami, biar benar-benar yang kami sampaikan adalah dari firman. Baca Alkitab saja. Baca Alkitab saja. Jangan lari dari Alkitab. Böi lari moroi ba daroma li ya'ami ira talifusö. Ini angka 12. Angka 12 andre yang dibukakan bagi kita. Kita kembali baca di dalam Wahyu, ba zura Fama'ele'ö, Fama'ele'ö 21. Di situ ada angka 12. Jadi menentukan. Na moroi ba gulidanö andre si mane magabungi angka orang percaya itu 777, 777. Na hamegaragö alö sambua, maka berubah, tidak bisa. Itu angka daging 6, numero 6, numero wa'aösi. Jadi nggak bisa masuk surga. Ini kunci kerajaan surga. Ono kusi andre, ateu, afatö ma'ifu, ya nggak bisa lagi dipakai. Atau mungkin abila, ha ma'ifu akhöi wo'o. Susah. Mungkin labe ba barate labokai nono kusi. Susah. Susah. Nah, jadi jangan katakan, "Ha ma'ifu abila, ha ma'ifu fabö'ö," sama saja. Beda. Na no fabö'ö pasti lö fagölö. Haleluya. Na lö fagölö pasti fabö'ö. Bukan himpunan kasih paling benar, bukan. Bukan. Kembali ke Alkitab, itu saja. Bukan saya paling benar, tenga ya'odo paling benar, yang lain salah. Bukan. Apa pun gerejanya, organisasinya, pendetanya siapa, na sesuai dengan Alkitab, nah itu yang benar. Sekalipun satu organisasi ita na no fabö'ö khönia, lö sesuai dengan Alkitab, ya tidak satu. Andre dania so ba naha wemörö, samösa ihalö, darua zi so ba naha wemörö, samösa ihalö, samösa toröi. Sapa omo, satu organisasi, satu rumah, ba na si samösa fabö'ö khönia, si samösa fabö'ö khönia, imane si samösa da'a ba khögu wamayagö idanö sa. Imane gi samösa da'a, imane gi da'a, no fabö'ö. Pasti dania di antara da'ö so zi toröi. Si benar, pasti dania tefejao. Haleluya. Nah, makanya ini menentukan angka 12. Fama'ele'ö Wahyu 21 ayat 12. Fama'ele'ö 21 ayat 12. Ngawua zi 12 i'otarai. So göli kara, ebua ba alawa. 12 mbawa göli. Pintu gerbangnya 12. 12 mbawa göli. Kemudian, ba dete mbawa göli 12 malaika, 12 malaikat. So 12 malaika, ba töi nisura ba dete, töi mado ndraono Gizera'eli andrö si 12. Mado ndraono Gizera'eli, 12 suku Israel. Moroi ba gatumbukha, tölu mbawa göli. Moroi yöu, tölu mbawa göli. Moroi raya, tölu mbawa göli. Moroi ba gaekhula, tölu mbawa göli. 12. Fakati kali tölu, 12. Ba toyo göli kara, öli mbanua andrö no 12 ba ba detenia, ba 12 döi zinenge nono biri-biri andrö. Ayati 15, ba khö zi hede khögu andrö, ba so helo ana'a, ba wanu'a banua andrö fabaya bawa gölinia, ölinia kara andrö. Öfasagi naha banua andrö, ba faoma ira wa'anau wa'ebolo. Jadi öfasagi, fakölö wa'anau wa'ebolo. Ba isu'a ba banua helo no mege, ba otu ngaluo fofanö, faoma ira wa'anaunia wa'ebolonia ba fa'alaŵania. Isu'a gölinia kara no mege, ba 144 hela wa'anau ba niha. Ya'ia wanu'a mala'ika. 144 hela. Kalau di bahasa Indonesia, 12.000 stadia. 12.000 stadia. Ada angka 12. Nah, ada angka 12. 12.000 stadia. Nah, itu ada angka 12. Jadi pengajaran roti andrö si 12 menentukan. Na tenga roti si benar zi so, maka tenga ba wangorifi numalö. Yesu zanguma'ö, "Ya'o roti fangorifi." Na no fabö'ö rotinia beda, tidak benar. Tenga ba wa'auri, mate. Andrö laŵa'ö dania ba zura sara razo-razo, fa'amate zi so yaŵa ba kuali. Me so ndraono zekola ba ginötö gelisa. Alua ba walofo, maka börö ba walofo lahalö zuri de'u. Lahalö zuri de'u, la'a. Fa'amate. Tenga dania fa'auri zi so. Tenga dania fa'auri zi so. Coba kita lihat, saya teringat. Ba zura sara razo-razo. 1 Raja-raja. Nah, ini kalau bukan roti yang benar, tenga famahaö si benar, fa'amate. Di dalam Raja-raja, 2 Raja-raja, 2 Raja-raja. 2 Raja-raja, faza si öfa, 2 Raja-raja 4. 2 Razo-razo, faza si öfa, 2 Raja-raja 4 ayat yang ke-38 tabaso. Ya, tarenga ba zi 38. Kita baca. Imane? Ba irugi zui Giligala Elisa, ba no lofo ba danö. Ba me no dumadao fönania nono zekola zama'ele'ö, ini ira hamba-hamba Tuhan, owuloa nabi-nabi, hamba Tuhan, niha samati da'a. Orudu, bersekutu, fellowship. Ba imane khö genoninia andrö, "Be'e bawu mbowoa sebua, ba rino gö nono zekola zama'ele'ö." Ba so zi möi ba mbenua ba wangalui bulu ndru'u, ba isöndra zuri de'u. Iteu mbua mato sambua bola. Ba ifuli ia ikhökhö. Ifuli ia ikhökhö, ba ibe'e bawu, lö'ö sa la'ila hadia. Ba ifa'oli khöra ena'ö la'a. Jadi, lafa'oli la'a. La'a da'a sa'ae nö. Ba ha si'ai khö latandra, ba mu'ira ira lamane, "Famunu ba mbowoa, ya'ugö enoni Lowalangi andrö." Ba tebai la'a. Ya, famunu. Mate, fa'amate zi so. Fa'amate zi so. Ba imane Elisa, "Dakhögu hamu, tepung, bekhögu hamu." Na tenga hamu si sökhi, kue andre lahaogö ia moroi ba hamu. Hamu dihaluskan. Mungkin dania ke depan tafaigi. Dia langsung tiba-tiba tobali kue. Dia langsung tiba-tiba tobali hamu. So prosesnia, lagili, awena tola tobali hamu. Mo tobali hamu, labali'ö adonan. Oh ya, proses labogö nasa, awena tola tobali kue. Haleluya. Nah, itulah proses menjadi anak-anak Tuhan. Awena imane, "Bekhögu hamu." Ba me no ilau ba mbowoa, ba imane, "Mifa'oli khöra ena'ö la'a," ba lö sa'ae famunu ba mbowoa. Na so hamu si sökhi, tepung yang baik, pengajaran yang benar, ini hidup. Auri, jemaat hidup, hamba Tuhan hidup. Haleluya. Semoga kita bisa mengerti. Nah, Ini menentukan hidup kekal atau tidak. Kalau kita makan roti yang benar, tapi na salah roti ini ada, dan begini mane famunu mate. Mate, oköli, mujawili, tobali töla, Fif. Ini keadaan Israel dulu, ba zura Yehezkiel, Hezekieli 37. Mate. Iraono Gizera'eli hulö gowuloa döla. Persekutuan tulang-tulang kering. Na ba zura Yohane faza 10, Yohane 15, ndraha soköli. Angowuloa ndraha-ndraha si no oköli. Ba zura Hezekieli, angowuloa döla-döla zi mate, döla zi no oköli, no kering sa'ae. Mati, börö hana, nigagania tenga ha musi sökhi, mi'azuri de'u. Haleluya. Nah, kita perhatikan, doakan kami, bisa sampai salah. Sehat-sehat dania jemaat, na hamba Tuhannya ibe'e zuri de'u. Nah, imane mate ya, baik. Selesai. Sehat-sehat jemaat, tapi famaha'ö ni'ohe gembala, ni'ohe hamba Tuhan, zuri de'u, mate. Mate tenga fa'auri. Tapi sekalipun mungkin tebai mofökhö, na labe'e makanan si sehat, tola tobali sehat. Abölö mangawuli. Haleluya. Nah, begitu. Na salah makan, si sehat tola tobali mofökhö. Si no mofökhö mate langsung. Ya, mate langsung. Ya, makanya, ya, perlu makanan yang sehat. Yehezkiel 37, Ezekiel 37, ayat 1 sampai 2. Hulö ndraono Gizera'eli, hulö döla zi mate, kering, oköli sa'ae. Morata-rata. Morata-rata. Yehezkiel 37 ayat 1 sampai 2. Imane, ba ira'u ndra'o tanga Yehowa, i'ohe baero ndra'o Eheha Yehowa, ba ba dalu ndraso, ibe'e tebato ndra'odo, di lembah. Ba ndraso zi no fahöna töla zi mate. Banyak tulang-tulang yang sudah mati, döla niha si no mate sa'ae, oköli. Ba ifatörö ndra'o, ufasui ibe'e, no fahöna tou ba ndraso, ba no oköli sibai. Kering. Ini sudah mati, no mate, oköli, lö harapan sa'ae. Na me karagö hamba Tuhan no mate, kering rohaninia, nggak ada gairah lagi. No kering, no oköli. Bayangkan na oköli manö dödöda na'i, göna ita si no oköli bakha dödöda dena. Hewisa raso kira-kira? Dania wöna ila be khöda gana'a. Idanö wajö föna na segar. Dania wai, oh, khisi bai dödögu nai. Oh, fakhitö tölö-tölögu sa'ae. Nyai khö moto, wai, nyai khö moto. Ai wai moto fakhitö tölö-tölönia. Butuh kesegaran. Butuh kesegaran. Nah, biar bisa hidup. Biar bisa hidup. Ini bisa sampai kering rohani. Kita akan lihat tanda-tanda niha na no oköli rohani. Tanda-tanda orang yang kering rohani. Tanda-tanda niha na kering rohani. Nomor 1, ba zura Yobi 18, Ayub, Yobi 18, Ayub 18, ngawua zi 16. Na no oköli niha sa'ae. Baik itu hamba Tuhan, bukan hanya jemaat. Pendeta juga tola oköli, kering rohaninia. Tanda-tandania na no oköli, nomor 1, layu, aleu. Lö segar sa'ae, no aleu-leu sa'ae. Mate sa'ae da'ö. Aleu-leu sa'ae. Nah, loyo. Nah, loyo. Rohaninya loyo. Nah, rohaninya loyo. Layu. Tanpa pengharapan, lö fanötöna. Agalio kecewa. Alio aleu. Alio aetu dödö nafu. Da'ö ya na no oköli. Coba na so hadia lafuti da'ö ba geu. Gadolu. Gadolu ya. Ya, gadolu. Oh, latiti ma'ifu no atau stop. Tapi coba na masih segar, ya, tola managau lö ita. He so lö ia zai börö da'ö na no tobali adolu, oköli, fati. Tapi na masih segar bisa, tola molefa ita masih bisa kuat. Nah, ini Kehidupan yang kering itu nomor satu layu, aleu. Agalio kecewa, alio putus asa, aetu dödö nafu. Ayub 18, Yobi 18 ngawua zi 16, imane. Moroi tou ba mate wa'ania, ba ba hogu, ba aleu ndraha. Mate, kering. Kering bahasa Indonesia. Aleu wa'ania. Kering, mate wa'ania. Miyaŵa göi dania aleu sa'ae, aleu manö. Atoru manö tö fobalu-balu ina. Agalio aleu, agalio afatö dödö, agalio kecewa. Ya, agalio lö hadia pengharapan. Lö fanötöna. Agalio. Ba zura Gamaedola faza si 17, hati yang gembira adalah obat. Tetapi semangat yang patah mengeringkan tulang. Ba zura Gamaedola 17, Amsal 17 ayat 22. Amaedola 17, ngawua zi 22. Imane, fa'omuso dödö ba tobali fangorifi. Hati yang gembira adalah obat. Ba fa'arasa dödö, oköli döla ibe'e. Oköli döla, kering. Oköli-köli döla. Tenga kölifu. Na köli-kölifu börö wa halöŵö, fatago bulu. Biasa. Tapi na lamane oköli döla, ini dia agalio aleu. Mata'e 13, hulö zi mane danömö zinanö, so daroma li. Facewe we? Ejo ekhu ya? Ba? Jokara. Agalio aleu. Tumbu besar. Tapi hagöna ia si no aleu. So ma'ifu wanandraigö, so ma'ifu wökhö, so ma'ifu wolohi, so ma'ifu gabula dödö, so ma'ifu masalah. Aleu sa'ae no. Hai. Awai sa'ae tatu. Awai lö sa'ae. Awai sa'ae. Lö harapan. Ai, tebai. Sindruhu. Si manö göi da'ö tebai. Acua sa'ae tatu. Ya. Atau da'ö, wa'atebai. Awai ira nitunö-tunö. Mungkin secara jasmani tebai boto andre. Tapi ingat, so daroma li, so Yesu, sekalipun tebai boto andre, so Yesu zangabölö'ö. Ada Yesus yang memampukan, ya ita memang tebai. Tapi Yesu tola. Haleluya. Khönia so wanötönada khö Yesu. Haleluya. Tenga ba wa'abölö, na fabölöda, zui idugi wa'abölöda. Si sehat manö talifusö. Tola göi Alibaba. Tola göi Alibaba do mau ikileni tenagania. So göi batas wa'abölönia. Lö mangua'ö no abölö hino döla biha boto. So börö da'io. Berarti ya tola ikhamö si yaŵa si tou miu miraya lasai. So ginötönia göi tebai. Apalagi no tebai. Haleluya. Hanya berharap Tuhan. Na agalio aleu no oköli. Na agalio subi afatö ai. Lö bisa. Hadia göi ita andre ba. Ai. Hajai. Kifa-kifa no ini. Tebai. Lö fa'abölö lö dayo dai. Ejo kita fabölö-bölö kita andre. Ai. Nah, itu agalio afatö dödö, kecewa. Ba zura Mata'e 13, Matius 13. Matius 13 ayat 5. Ono-ono Lowalangi bi agalio. So zino. Moguna göi zino, na lö sino göi talifusö, original no? Lö'ö. Mate ya? Nah, moguna zino. Si penting ba da'a faigi wa'a. Iwa mege börö ba kawa'ania no köli wa'a, aleu misi yaŵa sa'ae. Tödö. Na lö göi sino lö tumbu, lö tedou, lö to'ese, angöngö. Angöngö döla. Labuyutö sa'ae. Labuyutö. Moguna göi zino, moguna göi wanandraigö, moguna göi ujian. Na lö la'uji ndraono sekola, lö manö ta'ila na i'ila sara inönö sara. Moguna la'uji, ai, onekhe ya wamonönö so ama. Me no i'ila wamonönö lado'ö, na be khönia kali-kali. Ai i'ila kali-kali. Haleluya. Nah, begitu. To'ese tedou, na lö göi ujian, lö göi fanandraigö, lö fökhö, lö abula dödö. Si mane dödö manö lö tedou. Tola lö fagohi-gohi dödö. Arörö dödö. Ini di dalam Matius 13, Mataio 13 ayat 5. 5 ofeta 6. Mataio 13 ayat 5 ofeta 6. Imane, ba so zi göna ba zokara, ba zi lö awe'ewe'e tanö khönia, no anifi-nifi dabu. Ba i'anema'ö motalinga, me lö awe'ewe'e danö khönia. Ba me tumbu luo, ba angongo, ba mate, me no abu wa'ania. Agak lö aleu, agak lö kecewa, putus asa. Da'a tanda-tandania niha na no kering rohani. Nomor satu, aleu, layu. Ayo, mungkin kita punya beban-beban, ya, mera talifusö masing-masing. Mungkin ha fabö'ö-bö'ö warna ya ino. Fabö'ö-bö'ö wa'abua. Tapi masing-masing so noro. Samösa ionoro gitu, samösa ionoro pulu gowi, samösa ionoro panio. Contohnya, samösa ionoro afea, si samösa ionoro hadia, gulitö. Macam-macam. Tapi masing-masing so wa'abua. Haleluya. Tapi na ta'usahakö ta'onoro, moguna dania da'ö. Moguna dania da'ö. Na bertahan ita ba ginötö ta'onoro da'ö. Haleluya. Nah, coba na menau. Oh, ya, apa wakhina, tapi lö omasi onoro. Hadia sonoro. Habis kira-kira. Tola la. Oh, ya, apa dania? Oh, ya, apa nyo? Desa kunya bane, börö afökhö wahania mani misa menegi-negi. Lagi somasi mimaneu. Lö somasi manörö fa'afökhö göi wanga'i. Ibalo-balo manö wato. Sabua. Nah, itu memang awalnya ya menderita. Tapi akhirnya ini apa maksudnya? Haleluya. Nah, ayo berharap pada Tuhan, jangan layu. Jangan layu. Berharap masih so Yesu nasa. Kedua, sura Zinunö 32. Na okhöli, tanda-tanda niha na okhöli, ibini'ö horö, menyimpan dosa, i'irö'ö horö. Da'ö niha si no agaleu, layu rohani niha da'ö, aleu. So nibini-bini'ö, ada disembunyikan, menyembunyikan dosa. Sura Zinunö 32, Mazmur 32 ayat 1. Ya'ahowu niha ni'efa'ö olalöŵa andrö, nibalugö horö. Nah, bahagia, ohahau dödö niha na no aheta horönia. Ya'ahowu niha ba zi lö nibe'e horö lalö andrö khö Yehowa, ba si lö falimosa ba dödö. Me lö u'ombakha'ö, me lö u'ombakha'ö, sura Zinunö 32 ayat 1. Me lö u'ombakha'ö, ibini'ö horönia, ba ariri dölagu, ba wangarö-ngarögu andrö, zi lö mamalö-malö. Bongi ma'ökhö, tohare khögu dangau, otufo nidanö nösigu, manena ba walökhö. Kering. Na so ada dosa disembunyikan, kering, rohaninya kering. Kering artinya tidak damai. Lö hau-hau. Lö bahagia. Lö fa'omuso dödö. Na dalam nikah rumah tangga, bakha ba keluarga, so nibini-bini'ö, ira matua ada disembunyikan. Ibini'ö wangaluinia, ibini'ö zinöndrania, manga ia misa ibini'ö ia. Ada begitu. Lö damai yomo ba nomo. Ada disembunyikan. Ira alawe göi banyak disembunyi-sembunyikan. Ifatu-fatu khö bapau dania. Nah, kebijaksanaan manö ba da'a. Nah, bisa kira-kira na so zi mane, ifatu-fatu khö bapau. Nah. Berarti hauga dödö yomo ba nomo da. Berarti so zi tobini dödö da alawe, lö i'ila ira matua. Padahal mena ha sambua sa. Haleluya. Haleluya. Ifatu-fatu khö bapau da'e. Nah, si lö i'ila bapau da. Nah, ini so zi tobini talifusö. So nibini'ö sesuatu. Tola na ha mega ragö, lö i'ohe fa'udusa. Ba na suatu waktu mena i'ila ira matua. Wah. Ah, begini ternyata. Loh, ya. Fa'udu. Mucari ini bikin cerai. Okhöli lö amira so mangawuli. Nah, apa maksud nibini-bini'ö? Ini menyimpan dosa, tidak mau mengaku. Dosa sendiri, horönia samösa ibini-bini. Horönia samösa ibini-bini. Si mane gada mokhawa, begitulah manusia. Termasuk hamba Tuhan juga. Mengingatkan ya'odo. Kadang-kadang, kadang-kadang, ha kadang-kadang fataria. Ya'ugö zö fakikoda. Iterai. Padahal ita mege. Börö wa'ata'u, falimu. Ha, börö wa'ata'u, lö ulai, lö ulai, hana mege, lö ulai. Lö ya'o ba da'ö mege. So sa ba ha'utuku, lö si safatu i. Ha. Kadang walimo, ibini'ö menyembunyikan dosa. Kering. Andrö dania niha ma'ifu molipa-lipa bakha dödö. Inai, alai. Ada disembunyikan. Dosa sendiri tidak mau mengaku. Kemudian dosa orang lain. Horö niha bö'ö göi i'irö-irö bakha ba dunia. Horönia samösa i'irö-irö lö i'akui, na sala lö i'akui, lö berdamai. Horö niha bö'ö göi, kesalahan niha bö'ö, i'irö-irö bakha ba da'ö. Nah, itu kering. Itu kering. Menyimpan dosa. Mungkin so wehede niha niwökhönia, lö. Afökhö bakha dödögu. Lö hitu ba dödögu sa. Dendam. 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 Ah, ini yang nggak boleh. Kering da'ö. Kadang-kadang lö sadar memang. Tidak bisa kita pungkiri. Kita tidak bisa pungkiri. Yang na ba mboto ada saya sering kasih contoh asese be duma-duma. Kadang-kadang nifu ada usulela. Tapi tetap mengasihi. Lö maoso lela, möi ia fahuhuo ba danga. E tana, hewisa kira-kira möi ia. E mege nifu andre, möi usu afökhö. Dua kali nai. Afökhö, hewisa kira-kira. Tadi hai ia bu. Tahita ia, kali la fa'usu se. Kerja sama ira, ha. Ah, cocok, musu danga göi bö, fogo ira, sekongkol ira, lela. Ah, ladeha. So kira-kira si mendel? Nggak ada. Si manö göi ba ndroto-ndroto mboto Keriso, fataria, mungkin. Fehede ade fataria mungkin tadoro. Lawa. Haleluya. Böi maoso. Hi, hana masih mene di. Ai tadi hanya punya. Ata ala takhönia wi. Tabi khönia wi. Hana si mane da'ö. Hadia khönia maka sudah. Mungkin tadoro wehede. Mungkin ya beda pendapat, lö cocok wua wangera-ngera. Ada selek, ada ketidakcocokan. Nah, mungkin so wehedenia kesalahan niha. Mungkin sengaja niha da'ö ilau khöda. Na lö sengaja ya, maafkan. Na mungkin sengaja niha juga. Ilau tönu ilau khöda zi lö baga. Ilau tönu i'afökhö tödö ita. Ya sudah. Kalau dulu, hörö wangali hörö. Danga wangali danga, ihu wangali ihu. Ya da böi sa'ae. Nah. Na lahaluni ita faoma kara, maka tahaluni faoma, nah, haluni faoma bunga. Khönia bunga. Tapi böi fao pot ya. Fao pot bunga dan haluni ya, göi, böi. Ya, jangan. Ya, dengan kasih, contohnya, dengan kasih. Nah, itu menyimpan dosa, dendam, tidak bisa mengampuni. Tebai mengaku, ba tebai mengampuni. Itu sudah kering. I'a bakha dödöda dania. Lua-lua ha ta'ila dania niha dödö. Hulö otu-otu mustu. Padahal ha wena-wena manö ta'ila. Ha ta'ila wena i. Anu otu-otu mustu. Apalagi tarongo wehedenia, manöi-nöi ia misa sai. Ngotu-otu pada manöi-nöi do, pada darah tinggi sai no. Wah, meletus. Nah, ini damaikan dengan diri sendiri. Haleluya. Na fa'abölö dame gino tebai. Tapi na so Yesus tola. Haleluya. Törö manö tödö Yesus, saya juga begitu belajar. Lö, wow, saya sudah hebat. Sama-sama belajar. Fatere, ih, agafö, tihagu bakha dödöda deka. Mungkin awö da fao-fao khöda, ina. Mungkin funa-funa niha, ina. Arumani si ia, ina. Apa sih? Nah, tapi itu, jangan dendam. Haleluya. Belajar. Amin. gering. Lolea lö tela mangandrö dania. Haleluya. Inai. Ha, itörö-törö manö tödönia niha da'ö. Törö-törö manö tödönia wehede-wehede da'ö. Terganggu ita mangandrö ibadah pun, lö sana-sana ita mangawuli. Lö sana-sana ita. Padahal nihania tila so numalö sa. Mungkin na falukha khöda mege, no mufane Yesus sai. Lö sana-sana ita mangawuli. Ya ita zi lö damai mangawuli. Lö tenang wa'aurida mangawuli. Ini kering. Ya, menyimpan dosa. Ketiga, terakhir. Ketelu terakhir, ya, tidak bisa memberi. Ba zura Zinunö 137. Tangan kanan kering. Oköli, salah satu coköli andre tangan kabuli andre oköli. Tidak bisa memberi, tebai berkorban. Tebai ibe'e hadia ia. Tidak bisa, enggak bisa berkorban. Mazmur 137. Zinunö 137. Ayat 5. Ayat 5. Na olifudo ndra'ugö Yeruzalema, ba ya'obuyu-buyu dangagu kabölö. Kering tangan kanan, bahasa Indonesia. Surat Zinunö 137 ayat 5. Na olifudo ndra'ugö Yeruzalema, kering tangan kanan, ya'obuyu-buyu danga kabölö. Kering. Oköli danga kabölö andre. Tanga andre, na ibe'e danga kabölö, be'e ira kabera. Ini memberi, salah satu memberi. Danga andre untuk memberi mame'e. Hadia zi tola tabe'e? Be'e ginötö. Untuk Tuhan dulu beri. Khö Lowalangi ua be'e sakali. Waktu, tenaga, semua be'e, serahkan kepada Tuhan. Haleluya. Ada ni'andrönia. Na i'andrö nono si ha sambua-sambua? Be'e? Be'e, apalagi no so dalima, dafulu, be'e. Na sambua-sambua na be'e nai, apalagi so lima mamae do, be'e. Labua. Haleluya. Masih so zi toröi nasa. Itu seperti Abraham, be'e, serahkan. Memang sakit bagi daging. Na i'andrö hamozi ya tetabai tanga? Habisa. Eda. Be'e ua khögu, imane Gelia. Oföna khö genoni Lowalangi, be'e khö Lowalangi ua. Nah, öma da'a onogu ba ma'a ba matega efa da'ö. Be'e ua. Na i'andrö roti si ha tösandra'u, habisa kira-kira. Labe'e? Labe'e? Ai, ragu-ragu. Eda atö sandra'u tö da'ö. Ai, ma'ino manö ömai. No gatu-gatu na mabe'e khö Lowalangi göi, ma manö. Be'e, apa yang diminta? I'andrö khö Zimoni Fetero, "O'ö ndra'o, be'e ginötö, röi fefu halöŵö sa'ae. Tenga sama'u'u i'a, sama'u'u niha ndra'ugö. Röi sa'ae." Ya, ada kesempatan ibadah, kesempatan melayani, ikut Tuhan. Bisa, taröi halöŵöda kira-kira. Ini ibadah. Ina mai futu lain nih. Bisa tuh, mai futu, mai futu, mai futu, no, ala walu saya. Si manö na ami mohalöŵö sa. Karena ya ada juga mulai jadi begitu. Ina mai futu lah sisi. Ina mai futu, apalagi na homo-homo kan. Ah, bagus baik. Ina mai futu, mai futu. Betul mana terasa saya. No. Padahal mau dari ini. Oh, ada. Oh. Saat-saat jauh ibadah, bukan hanya waktu kerja. Banyak kesibukan-kesibukan. Hadia bisa kira-kira ba ginötö so kesibukan, tabe'e waktuda, tabe'e ginötöda. Harus bisa memberi untuk Tuhan. Korban kepada sesama. Na so dalifusöda sobutuhkö. Ba zura Mateo 25 imane, "Me olofo ndra'o, me lö nukha, me ba gurunga so ndra'o, lö mifaigi lö mibe'e khögu, me owökhi dödögu." Nilaumi ba wondrege zi numana andrö, ano khögu milau. Haleluya. Terutama khö dalifusö samati da'a tafalua. Talifusö samati yang membutuhkan, mungkin mofökhö, hadia zi tola tatolo-tolo. Mungkin ötolo ohe ba mangandrö, mofökhö so ama. Mulai dari gembala mendoakan. Hadia zi tola tatolo, secara jasmani mungkin tola tatolo taringan ke tanö, mungkin ta'ila secara garis umum nggak lö tebai tatolo. Tapi meringankan tatolo ma'ifu, hadia zi tola tabe'e, tabe'e. So gabula dödö, fao ita tatolo. Itu saling memperhatikan ba ndroto-ndroto mboto Keriso. Haleluya. Nah, itu jangan hanya mau diperhatikan saja. Bisa memberi. Na tebai ba me'e berarti no köli danga kabula andre. Tangan sudah kering, danga zi no oköli, tebai lafazawa ge obuyu mege wa kering oköli mate. Nggak bisa diangkat, tidak bisa berdoa, tebai mangandrö, tebai mangalulu, tidak bisa menyembah, tidak bisa menyembah. Itu sudah kering. Solusinya, hewisa carania da? Ba wangandröda, bisa sampai kering. Bisa sampai oköli ba wangandrö. Tafuli ita ba zura Hezekieli mege. Hezekieli. Memang tola zi mate coya no oköli. Hezekieli 37. Ayat yang ke-7. Yehezkiel 37 ayat yang ke-7. Ngawua zi 7. Imane, "Mama'ele'ö ndra'o, u'o'ö niŵa'ö khögu." Jadi ada nubuatan. So wama'ele'ö, so daroma li fama'ele'ö. Ada nubuat. Mama'ele'ö ia ba moruru, me mama'ele'ö ndra'o, moruru döla si mate, hawa oya dola, moruru. Berderak-derak moruru. Kemudian murara ba te'anö döla zi mate andrö. Berarti gö menyatu, so bahasa bua. U'ila wa itugu mo'uo, berarti gö so nuo sa'ae. Monagole, so nagole, ba mo'uli. Tobali uli. Mege ha tötöla sa'ae, kering. Ha tötöla. Tapi me so daroma li fama'ele'ö, i'oroma'ö zi lö oroma nasa, ibokai zi tobini. Ha, töla da'a mege no si no mozawili, orudu niatu. No orudu, iberarti gö mo'uo. No mo'uo, iberarti gö monagole. No so nagole, mo'uli. Ha, mo'uli sa'ae. Iberarti gö terbentuk, terbentuk. Ngawua zi 9. Imane khögu, "Hede ba nangi, ama'ele'ö Ono Niha," ömane ba nangi, "Aine noso, moroi yöu ba moroi raya, moroi ba gatumbukha luo ba moroi ba gaekhula, he haini nibunu andre fangorifi." Memang so döla, so nuo, so nagole, so guli, tapi lö noso. Berarti masih mate nasa. Masih mate nasa, betul ya? Nah, mege töla. Iberarti gö sa'ae no orudu fefu döla si no fabali, tiga jo döla högö mege, döla gahe, döla daio, döla nosu. Nah, no tece pemirsa fefu sa'ae. Mojawili. Nah, me so wama'ele'ö, sebua. Orudu ada kesatuan. Ada kesatuan. Nah, ini hasilnya, sekalian hasilnya juga. Hasilnya, na so. Jadi solusinya, moguna daroma li fama'ele'ö. Hasilnya, afu böi kering moguna daroma li. Ada firman. Da'a zangosabua'ö taroma li da'a. Da'a talifusö dobua nahia roti yaŵa da'a. Sabua nahia önö, di sabua nahia önö. Önö si oföna itu angka manusia, ira matua. Angka pertama, laki-laki. Angka daging pertama. Angka 6, 6 itu manusia, ira matua. Angka 6 kedua itu angka daging perempuan, ira alawe. Ini gambaran dari suami istri. Suami istri tapi bukan daging. Suami istri si no so taroma li, roti zoroma sa'ae. Ha sabua meja, ha sabua dödö. Lö oya dödö mege no andrö. Suami istri ha sabua dödö sa'ae. Lö hadia si tobini. Haleluya. Tinggal satu. Nah, ini hasilnya. Na so daroma li, pertama ada kesatuan. Menyatu. Ada kesatuan. Si no fabali, menyatu. Ada kesatuan. Kita berdoa. Mungkin suami no fabali, istri no fabali, iraono no fabali, mujawili. Keluarga no mujawili. Mungkin sambua omo, tapi no fabali dödö. Satu keluarga, tapi no fabali dödö. Lö wa'asara dödö. Moguna so daroma li berdoa. Moguna mangandrö tolo So'aya ba zi tanö andre. No öfabali wangera-ngerama andre. Ni'era-eragu si mane da'a. Ni'era-era ndraonogu si mane da'a. Ni'era-era zatua si mane da'a. Ni'era-era dalifusö, ni'era-era da'a. No fabali. Masing-masing so ni'era-erama. Lö wa'asambua. Berdoa. Ena'ö so wa'asambua. Termasuk dalam jemaat. So wa'asambua dödö. Amin. Biar bisa menyatu, berdoa, kita berdoa. Biar bisa satu. Itu hasil pertama, ada kesatuan. Kedua, ada nafas hidup. Mohanö-hanö. Hede ba nangi, maka ba da'ö mohanö-hanö. Ada Roh Kudus. So Geheha zame'e fa'auri. Ba zura Yohane 6:63, Roh yang memberi hidup. Eheha zame'e fa'auri. Hidup. Na lö Geheha Lowalangi, mate. Boto na lö noso andre, apa? Mati. Mati. Nah, kalau hidup, ada pemeliharaan Tuhan. Hidup secara ajaib. Na tawau mege, no kering saya, Om, lö auri, atau töla saya. Tapi na so Geheha bisa hidup. Amin. Amin. Bisa hidup. Jangan pikir, no mate, no kering. Lö harapan saya. Lö bua saya no. Ah, la'oba manö. Masih ada harapan. Jangan kecewa, biasa wa kecewa ndra'ugö. Biasa wa afatö dödö, putus asa. Berdoa, mangandrö ba zi tanö andre. Ada harapan masih. Sekalipun no kering, sudah mati, tapi ada harapan kecuali. Itu yang kedua, ada hidup. Hidup secara ajaib. So wa'auri. Terakhir, ketika Yesus datang, kita dibangkitkan. Ayat 13, ayat terakhir. Ezekiel 37 ayat 13. 37 ayat 13. Imane? Ena'ö aboto ba dödömi, wa no Ya'odo Yehowa, na ubokai lewatömi, ba na uhalö yaŵa ami moroi ba lewatömi, ya'ami banuagu, bangkit, isusugi. Si no mate. Kadang-kadang no mate dödö, no mörö dödö. Faoso, faoso. Rohaninya sudah mati, sudah tidak bisa lagi. Lö möi niharap. Mungkin banyak hal-hal, usaha gagal, masa depan mungkin buntu, lö hadia lala. Bisa Tuhan bangkitkan, ifuli isusugi mangawuli. Mati sekalipun, kering sekali, töla-töla zi no mate muzawili, masih bisa ditolong oleh Tuhan. Nah, makanya berdoa. Mungkin bataria danga ada sudah kering, ayo angkat tangan, berdoa. Angandrö, ba zi tanö wö tolo So'aya. Bataria oköli. Bataria otufu dödögu sa'ae. Lö lala dödögu sa'ae. Bataria afatö dödö, kecewa, putus asa. Bataria no toröi manö bakha ba dödögu, lö aheta wisa So'aya. Udame-dame khö wisa ba no itoröi. Ifuli motali-talinga moroi tou. No la'obu, tapi no toröi moroi tou. Ada si toröi ba dana da'ö. Wa'ania, wayania. No toröi wayania, oh, alo moroi yaŵa. Na bara göna ia teu göna, ya subur, motalinga zui, kalau tubu zui. Ayo, mungkin so zi lö selesai nasa, tapi ya Tuhan tolong. Haleluya. Nah, dan kalau ada roh, bisa Tuhan tolong, bisa memberi berkorban. Tuhan akan memelihara kita. Tuhan memberkati kita semua. Puji nama Tuhan, kita akan datang berlutut berdoa ba zi tanö andre. Kita menaikkan satu pujian kepada Tuhan. Dari buku Zinunö Bahasa Daerah 11, Meföna Aröudo, ba lala 1. Kita berlutut masing-masing. Meföna aröudo ba lala 1. Niha si tetibo ba daya. Niha si tetibo ba daya. Börö wa'omasi, börö wa'omasi, dua Yesu khögu, dua Yesu khögu. Ituturu khögu lala. Ituturu khögu lala, ituturu khögu lala, ituturu khögu lala, lö elu ndra'o, lö elu ndra'o, me Yesu, me Yesu nawögu. Bait yang kedua, aetu dödö nafö, Yesu Ikaonido. Aetu dödö nafö, Yesu Ikaonido. Yesu Ikaonido. I'efa'ö do ba de'ala. I'efa'ö do ba de'ala, ba i'efa'ö do, ba i'efa'ö do, ba wesu gafökha, ba wesu gafökha, ituturu, ituturu khögu lala. Bait yang ketiga, omuso dödögu me usöndra Yesu. Omuso dödögu me usöndra Yesu. Me usöndra Yesu. Abula dödögu no taya. Abula dödögu no taya. Ba da'ö usöndra. Ba da'ö usöndra wa'ohahau dödö, wa'ohahau dödö. Ituturu khögu lala, ituturu khögu lala. Kor, ituturu khögu lala. Ituturu khögu lala. Ituturu khögu lala. Lö elu ndra'o, e Yesu, nawögu. Sekali lagi, kor, ituturu khögu lala. Ituturu khögu lala. Ituturu khögu lala. Lö elu ndra'o, e Yesu, nawögu. Kita sembah Dia. Haleluya. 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 Yesu. Yesu. Haleluya. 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 Hanya menyembah. Hanya menyembah. Oh. Haleluya. Saya menyembah Engkau, Yesus. Hanya menyembah. Haleluya. Hanya menyembah. Hanya menyembah Engkau, Tuhan. Mohon belas kasih-Mu, Tuhan. Oh, tebai na ya'aga So'aya, asese Keriso. Asese Keriso, So'aya. Oya wa tebai, haleluya. Haleluya. Yesus. Yesus, hanya menyembah, hanya menyembah, haleluya. Hanya menyembah, haleluya. Haleluya. Yesus, Yesus, lö fa'abölö So'aya. Kami tidak mampu, Tuhan. Kami tidak mampu, Tuhan. Haleluya. Haleluya. Mohon belas kasih-Mu, Tuhan. Haleluya. Yesus. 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 Haleluya. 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 Yesus, kami tidak bisa, Tuhan. Haleluya, haleluya. Engkau segarkan, Tuhan. Tidak ada yang kering, Tuhan. Semua disegarkan oleh Engkau. Haleluya. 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 Yesus. Haleluya. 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 Tuhan, tolong semua. Haleluya. Hanya menyembah. Haleluya. Haleluya. Yesus. Yesus. Haleluya. Tolong, Yesus. Haleluya. Haleluya. Semua kemurahan-Mu, Tuhan. Kami tidak ada apa-apanya, Tuhan. Haleluya. Haleluya. Yesus. Yesus. Haleluya. Oh, Yesus. Haleluya. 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 Yesus, tolong. Mohon kasih sayang-Mu, kemurahan-Mu. Oh, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Yesus. Haleluya. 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 Terima kasih Tuhan, semua kemurahan, semua kebaikan. Haleluya, haleluya. Besar anugerah-Mu, berlimpah kasih-Mu. Semakin hari, semakin hari, semakin bertambah besar anugerah-Mu. Tafuli ta'onusi dari awal judul andre, Kuada Sebagaimana Kuada. Undang ita datang musik dan maaf ya, mereka. Kita bangkit berdiri semua. Kuada Sebagaimana Kuada. Kuada sebagaimana kuada. Berdiri menghadap tahta-Mu. Berdiri menghadap tahta-Mu, Bapa. Semua karena anugerah. Semua karena anugerah yang telah selamatkan, yang telah selamatkanku. Kuhidup dalam segala kelimpahan. Kuhidup dalam segala kelimpahan. Kulayak untuk melayani Tuhan. Kulayak untuk melayani Tuhan. Semua karena anugerah. Semua karena anugerah-Mu tercurah, tercurah bagiku. Haleluya, besar anugerah-Mu, besar anugerah-Mu, berlimpah kasih-Mu, berlimpah kasih-Mu. Semakin hari, semakin hari, semakin bertambah, semakin bertambah besar anugerah-Mu. Dengan. Mungkin fataria so wa'oköli, kering, tebai. So wa'atata, kecewa, putus asa. Mungkin oya zi toröi bakha ba dödöda, so zi lö selesai. Fazaŵa danga ma'adua talifusö. Fazaŵa danga andre ma'adua. Tolo So'aya. Ena'ö böi oköli So'aya. Ena'ö böi mate So'aya. Haleluya, kita sembah Dia. Haleluya, kita sembah. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. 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 Hanya menyembah Engkau, Tuhan. Hanya menyembah Engkau, Yesus. Haleluya, haleluya. Mujizat-Mu terjadi, Tuhan. Pertolongan-Mu nyata, Tuhan. Haleluya, haleluya. Engkau hidupkan semuanya, Tuhan. Haleluya, terima kasih, Tuhan. Haleluya, terima kasih. Haleluya, haleluya. Haleluya. Turunkan tangan, da tabe'e tou danga. Terima kasih. Haleluya. Haleluya. Terima kasih, Tuhan. Terima kasih, Tuhan. Saohagölö So'aya. Engkau yang menolong semuanya. Engkau yang berkemurahan semuanya. Bagi kami baik sidang jemaat-Mu, ya'ugö zanolo So'aya, apapun keadaan Engkau tolong, baik Bapak Ama Meri sekeluarga, Ibu Ina Meri, baik ira nononia di mana pun berada juga, yang sekolah, kuliah, yang mau bekerja juga, mau halöŵö, Engkau tolong, Engkau berkati semuanya. Ya'ugö rorogö So'aya, buka jalan dalam pergumulan mereka. Bapak Ama Murni sekeluarga, ya'ugö tologö rorogö Ibu Ina Murni, ira nonora göi Engkau peliharakan, sukses berhasil di dalam Engkau Tuhan, buka jalan dalam setiap pergumulan. Ibu Ina Nusa sekeluarga, Tuhan tolong juga anak-anak. Anak-anaknya juga Engkau berkati dalam sekolah, studi, pekerjaan. Engkau berikan keberhasilan semuanya, Tuhan. Baik juga Wina Seri juga Engkau tolong sekeluarga, iraononia juga dalam pekerjaan, Tuhan tolong semuanya berhasil, semuanya sukses di dalam Engkau, nama Tuhan dipermuliakan. Baik juga Wina Putri, Engkau tolong jaga, lindungi, peliharakan, tangan kasih setia-Mu menolong. Baik juga Tuhan anak-anaknya Engkau jaga, peliharakan, baik juga Viviana, Engkau tolong jamah juga, Engkau berkemurahan, Engkau sembuhkan sakit penyakitnya, Tuhan. Baik juga Ibunda Ferdin, Engkau tolong Tuhan, keluarganya juga Bapa Ma Ferdin, Ibunda Gayusu, Engkau tolong, Engkau campur tangan Tuhan, mujizat-Mu, kuasa-Mu nyata Tuhan, firman-Mu bekerja. Haleluya Tuhan, tolong berikan kebahagiaan, kedamaian, buka jalan dalam setiap pergumulan mereka Tuhan. Ibunda Gayusu Tuhan tolong juga. Ibunda Nur Engkau tolong juga. Baik juga Ibunda Rika Tuhan tolong, Engkau berkemurahan. Ibunda Julfan, Bapa Ma Julfan juga Engkau tolong semuanya Tuhan. Haleluya, mohon kasih setia-Mu. Saudari Moni juga Engkau tolong juga. Engkau gembalakan Ibunda Lira, Bapa Ma Lira juga sekeluarga, keluarga Bapa Mina Feli, Engkau tolong semuanya. Keluarga Ibunda Obo, Ama Obo, Engkau tolong juga anak-anaknya juga, gembalakan semua Tuhan. Ibunda Vivi sekeluarga Tuhan tolong juga. Haleluya, kasih sayang Tuhan mengalir dalam hidup mereka. Pertolongan Tuhan, mujizat Tuhan. Tuhan campur tangan bagi mereka. Baik juga Bapa Ma, haleluya, Bapa Ma Jeffrey juga Engkau tolong juga. Haleluya. Bapa Ma Revo juga Engkau tolong, Bapa Ma Arka juga Engkau gembalakan, Ibu Ina Gamara. Engkau tolong semuanya Tuhan. Tuhan berkemurahan, baik hamba-Mu sekeluarga, baik juga saudari Lae juga, baik juga Ibu Ina Rama juga Engkau tolong orang tuanya, baik saudara Nicen juga Engkau tolong gembalakan semuanya hamba-Mu sekeluarga. Engkau tolong, tolong kami semuanya. Engkau gembalakan semuanya Tuhan. Terima kasih. Haleluya, haleluya. Mohon kasih sayang Tuhan. Yang sakit Engkau tolong. Kami berdoa buat Ibu Ina Meri, Beba Bole, Engkau tolong jamah. Baik juga Ibu Ina Nui, Ibu Ina Gayusu, saudari Moni juga Engkau tolong jamah, Viviana juga. Haleluya, Engkau tolong juga. Haleluya, segala sakit penyakit yang mengganggu kami usir dalam nama Yesus pergi. Darah Yesus berkuasa. Secara khusus kami berdoa buat Ibu Ina Jeffrey, Tuhan, yang haleluya mungkin sebentar lagi akan bersalin, biarlah Tuhan tolong. Haleluya, baik buah kandungan, baik Ibu Ina Jeffrey, Beba Bole kekuatan, kesehatan, jaga baik bayi dalam kandungan Engkau tolong, Engkau selamatkan. Haleluya, Ibu Ina Jeffrey Engkau tolong juga, kuatkan Tuhan. Semua kami bisa bersukacita, nama Tuhan dipermuliakan senantiasa. Terima kasih Tuhan, terima kasih, haleluya, haleluya, haleluya. Terima kasih. Baik kami para pelayan-pelayan ba nahia andre, baik pelayan pujian, pelayanan musik, pelayanan sekolah minggu, pelayanan bersih-bersih gereja, dan ada yang pelayan dipercaya khöma-khöma jauh-jauh sana. Tuhan tolong Engkau tambah-tambahkan karunia bagi kami. Baik seluruh sidang jemaat-Mu, Engkau gembalakan jiwa si no tebai undur, Engkau tarik kembali bawa dalam penggembalaan, önö-önö jiwa-jiwa si bohou ba khöma ba nahia andre. Terima kasih Tuhan. Fabali-bali ndra'aga ba zi lö ara tö, ya'ugö nawöma fa'obalala, mangawuli ndra'aga ba nahiama dengan selamat. Terima kasih Tuhan. Si manö göi dania ibadah hari Kamis. Haleluya, ibadah pendalaman Alkitab Perjamuan Suci, bukan rahasia daroma lima. Semuanya merasakan kasih sayang kemurahan dari Tuhan. Terima kasih Bapa. Terima kasih, haleluya. Sidang jemaat ni'omasi'ö li Tuhan Yesus Kristus, dan tatema howu. Biarlah berkat dan damai sejahtera dalam persekutuan dengan Allah Bapa, Allah Sang Putra, dan Allah Roh Kudus menyertai kita, i'otarai ba zi tanö wede, irugi zi lö aetu Maranatha, mangawuli si mendrua kali. Dalam nama Yesus kami berdoa, haleluya. Amin. Selamat sore, Tuhan memberkati.